Syukur kita pada Ilahi seperti yang telah kita rancangkan, dapat kita bertemu di rumah ini untuk sama-sama kita menyaksikan upacara akad nikah atau ijab kabul anak-anak kita pada pagi ini. Going out tonight changes into something red. Her mother doesn't like that kind of dress. Everything she never had, she's showing off. Driving too fast, moon is breaking through her hair. She's heading for something that she won't forget. Having no regrets is all that she really wants. We're only getting older, baby, and I've been thinking about it lately. Does it ever drive you crazy? Just how fast the night changes. Everything that you've ever dreamed of disappearing when you wake up. But there's nothing to be afraid of. Even when the night changes, it will never change me and you. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Zawjuka ala ma amara Allah bi imsakin bi ma'rufin aw tahrim bi ihsan. Muhammad Suzaimi bin Azizan. Saya nikah akan dikau dengan anak saya Hamizah binti Muhammad dengan mas kawin RM300 tunai. Saya terima nikahnya Hamizah binti Muhammad dengan mas kawin yang tersebut. Alhamdulillah. Boleh? Boleh. Sah? Pak Imam anggut je. Yang takut saksi kata dia kena ulang lah ya. Chasing it tonight, doubts are running round her head. He's waiting, hides behind a cigarette. Heart is beating loud and she doesn't want it to stop. Moving too fast, moon is lighting up her skin. She's falling, doesn't even know it yet. Having no regrets is all that she really wants. We're only getting older, baby. Congratulations, selamat pengantin baru, selamat bahagia dengan suami. Tanya pada Hamizah dan Amy, selamat pengantin baru. Semoga bahagia hingga ke akhir hayat. Cepat dapat baby. Bye. Hamizah, selamat pengantin baru. Cepat-cepat dapat baby. Bagi Liza dengan Amy Junior. Bye. Okey, selamat pengantin baru kepada kakak yang dengan abang Amy yang baru saja lepas kat nikah baru tadi pukul 11 tadi. Tahniah sebab dapat suami yang baik insya-Allah dengan anak-anak yang baik. Amin. Going out tonight changes into something red. Her mother doesn't like that kind of dress. Reminds her of the missing piece of innocence she lost. We're only getting older, baby, and I've been thinking about it lately. Does it ever drive you crazy? Just how fast the night changes. Everything that you've ever dreamed of disappearing when you wake up. But there's nothing to be afraid of. Even when the night changes, it will never change, baby. It will never change, baby. It will never change me and you. Selamat pengantin baru. Kepada siapa? Kepada Hamizah binti Muhammad dan siapa? Tak tahu. Suzaimi. Suzaimi. Semoga bahagia ke anak cucu. Kami ucapkan selamat pengantin baru kepada Amy dan Niza. Yang harapan kekal abadi. Selamat pengantin baru bro. Okay, best.
pengantin baru. Okey, selamat pengantin baru, peace. Kami daripada keluarga Hafiz dan sekeluarga mengucapkan selamat pengantin baru kepada Hamizah dan pasangannya Amy. Semoga berkekalan hingga ke akhir hayat dan ke anak cucu. Terima kasih. Tahniah Miza. Nanti buat apa nak susah tahu raya. Cepat-cepat dapat baby. Selamat baru Miza. Good luck for everything. Okay. Kami mengucapkan selamat pengantin baru kepada Hamizah. Amy. Semoga beranak cucu. Okey,